Bila kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda erkebaktin i bas ibadah live streaming enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si pemena. Epipanias e me Dibata ncidahken diriNa man manusia, gelah manusia banci lebih nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkasNa arah ketubuhen Jesus, Anak Dibata. Janah arah Minggu Epipanias si pemena enda, Dibata tole mpetandaken diriNa arah dampar si deban man banta, gelah reh tangkasna penandaita kerna Ia. Sabap kalak si nandai Dibata, ietehna kap sura-sura Dibata, jenari itandaina pe dirina selaku tinepaNa. Alu bage, ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta si tep-tep wari. Perpulungen, mari ras kita kerina tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 281, bait 1 ras si peteluken, Kekelengen Yesus Kempak Manusia. Yesus kempak manusia, desken Dibata. bas gelar Dibata Bapa si enggo encidahken kuasaNa arah kerina tinepa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si maba rupa Dibata ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia nampati kita nandai perukuren Dibata. Malem ateta erkiteken seh wari enda Dibata petandaken diriNa man banta, si erbanca tuhu-tuhu sitandai Ia ras sura-suraNa, gelah kita nggeluh erkiniteken man baNa. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Meriahlah ateta, sabap kita sikerajangenNa. Ermeriah ukurlah, asa kai kalak si nembah Ia. 1 Kronika 16 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 192, bait 1 ras 2. Meriah kita ras kerina. Perpulungen enggo banci kam kundul. Pujin man kemulian Dibata. Dibatanta enggo mpedateken diriNa alu erbage-bage dalan, gelah kuh dalan manusia nandai Dibata si Mada Kuasa. Doni inganta nggeluh ras kerina tinepa enda, e me tanda kuasa ras ulina rancangen Dibatanta. Ipuji kami Kam, Tuhan, kiniulin tinepaNdu naksiken kuasa ras kiniulinNdu. ItepaNa pe kegeluhen rikut biakna si erbage-bage, rikut ras biak manusia si erbage-bage, gelah reh kuhna kiniulin i doni enda, dingen reh mbuena dalan manusia ngenanami kiniulin Dibata. Bujur Tuhan, ibahanNdu kami bagi ringring i bas sada kula, bagi anak i bas sada keluarga. Kuh kal dalan kami ngenanami kiniulinNdu. Pengasuplah kami ngergai ras makeken pemereNdu si mehuli. Sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende-enden nari nomor 262, bait 1 ras 2, Doni enda seh ulina. Doni enda seh Kataken bujur dage bana, arah kerina dampar kuta. Karena si mekapel enda, Tuhan si nembesa, kai pe mbue kapasa, ku bana banta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar kuta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar kuta. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi doni enda e me saksi kiniulin Dibata. Dingen dirinta e me kehadiren rupa Dibata i bas doni enda. Kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i sekelewetta ras i bas dirinta? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku la ngergaken kiniulinndu si lit i sekelewetku, i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i bas dirinta ras i bas temanta manusia? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku ergaken kiniulinndu si lit i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Alemilah dosangku, o Tuhan. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken i bas PKJ nomor 37, bait 1 ras 2, Bila Kurenung Dosaku. Bila kurenung perpulungen, alu mehamat ipendo kami tedis. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenta. Kalak si engkelengi Aku dingen si engkelengi kerina tinepaKu, Kukelengi me ia. Dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali me ia rasa lalap. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka rende kita i bas Kidung Jemaat nomor 395, bait 1 dan 2, Betapa Indah Harinya. Betapa indah harinya saat kupilih Penebus, alangkah sukacitanya ku memberitakannya terus. Indahlah harinya Yesus membasuh dosaku, ku diajari Penebus berjaga dan berdoa terus. Indahlah harinya Yesus membasuh dosaku. Betapa indah janji-Nya yang telah mengikat hatiku. Kuberi kasihku pada-Nya serta menyanyi bersyukur. Indahlah harinya Yesus membasuh dosaku. Ku diajari Penebus berjaga dan berdoa terus. Indahlah harinya Yesus membasuh dosaku. Perpulungen enggo banci kam kerina kundul. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Jeremia 31 ayat 7 seh 14. Iogeken kami jenda nari, bagenda katana. Nina Tuhan, "Rende ersuraklah erkiteken Israel, ia si mbisana i bas kerina bangsa-bangsa. Endekenlah ende-enden pujindu nindu, 'Tuhan enggo mulahi bangsaNa, ikelengina kerina si tading. Kubaba ia i utara nari, Kupepulung ia i tampuk doni nari. Kalak pentang ras cempang-cempang ikut ras ia, diberu si mehuli kulana bage pe si nandangi mupus. Mulihken ia jadi bangsa si mbelin. Tupung Kubaba bangsaKu mulih, ngandung ia, iherna ertoto Kubabai ia ku lau maler, arah dalan si mejile, maka ia la tertuktuk. Aku endesken sekalak bapa man Israel, dingen Epraim anakKu sintua." Nina ka Tuhan tole, "O bangsa-bangsa, dengkehkenlah, beritakenlah katangKu ku tepi lawit si ndauh. Kukerapken bangsangKu, tapi Kupepulung ka mulihen. Kukawali ia endesken pemakan engkawali rarasenna. Enggo Kutebesi bangsa Israel, i bas bangsa si gegehen asangken ia, enggo Kukelengi ia. Reh me ia kerina dingen rende ersurak i Deleng Sion. Senang iakapna ngenanami pemerengKu. Kubereken man bana gandum, anggur, ras minak saitun, rarasen biri-biri ras lembu. Ia desken peken si la kurang lau kai pe atena lit. Si nguda-nguda landek dingen malem kal atena. Dilaki, anak perana, ras parang mbelin senang iakapna kerina. Kuapuli ia jenari Kusalihken kecedan atena jadi keriahen, kepiceten jadi kesenangen. Imam-imam Kubesuri alu sintabeh bangsangKu, datken kerina keperlunna. Aku, Tuhan, kap si melasken ranan enda. Seh jenda Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Jemaat yang dikasihi Tuhan, mari kita mempersiapkan hati dan pikiran kita. Mari kita bersatu di dalam doa. Mari kita berdoa. Kami mengucap syukur untuk perjalanan kehidupan. Sampailah kami di minggu pertama di tahun 2021. Tak pernah kami bayangkan, ya Allah, ternyata kami tetap sanggup menjalani hari. Ternyata kami tetap Engkau berikan kemampuan untuk mengerti apa yang Engkau kehendaki dalam kehidupan kami. Ternyata kami Engkau layakkan untuk tetap berjalan, berpengharapan, bahkan percaya bahwa dunia ini pun menjadi wadah kami menghadirkan Engkau dalam setiap perjumpaan, dalam setiap tingkah laku, dan dalam setiap perbuatan kami. Berkat rohani yang Engkau nyatakan melalui Anak-Mu Yesus Kristus, biarlah menjadi kekuatan dan dasar kami untuk menjalani hari-hari kami di tahun yang baru, tentu dengan pengharapan yang baru dan usaha yang baru, bahkan kami berusaha memiliki semangat yang baru. Oleh sebab itu, berbicaralah di dalam hati dan pikiran kami, agar kami sanggup menyatakan kasih Tuhan, agar kami sanggup menyatakan diri kami sebagai wajah Kristus di tengah dunia yang penuh dengan kegelapan ini. Berkati hamba-Mu yang jauh daripada sempurna, agar melalui dia kami merasakan Tuhan hadir dalam persekutuan hari Minggu ini. Inilah kami, ya Allah, di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sibuka Pustakanta Si Badia i bas Efesus 1. Efesus 1 ayat 3 seh 14. Iogeken kami alu tunggal, bagenda nina Kata Dibata. Pemasu-masun Dibata arah Jesus Kristus. Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sebab erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si mengganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erkiteken keleng ateNa, enggo itetapkenNa maka arah Jesus Kristus, ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sabap erkiteken Kristus enggo itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata, seh kal belinna kiniulin Dibata. Si ikusekenNa man banta seh riba-iba, alu dem kepentarenNa dingen pengertinNa. Rikutken sura-suraNa ipetangkasNa man banta sura-suraNa si terligen, si enggo kin itetapkenNa guna isehkenNa arah Kristus. Rencana Dibata si isehkenNa kenca seh paksana e, e me guna mpersadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe si i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata sabap Ia ersura-sura, gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita, kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Bage pe kerna kam, asum ibegindu berita si tuhu-tuhu, Berita Si Meriah si maba keselamaten man bandu, tek kam man Kristus, janah itamaken Dibata cap i bas kam, tandana kam sikerajangenNa, alu mereken Kesah Si Badia si enggo ipadankenNa. Kesah e, e me jadi jaminen maka sialoken me kai si enggo ipadanken Dibata man anak-anakNa. Kesah e pe jadi jaminen man banta maka la banci lang idungi Dibata dahinNa guna nebusi kita, kalak si enggo si jadi sikerajangenNa. Terpuji dingen ermulialah Dibata. Terjeng jenda ayat perenungenta. Shalom. Selamat tahun baru man banta kerina perpulungen GBKP Runggun Depok Lenteng Agung. Kalau boleh kita merenungkan sejauh tahun 2020, sejak bulan Maret hingga Desember, bahkan direncanakan hingga bulan Juni 2021, maka kita masih setia dengan live streaming, kita masih setia dengan persekutuan virtual, kita masih setia mencegah penyebaran COVID-19. Dalam usaha untuk tetap menjalani kehidupan yang lebih baik, dalam usaha untuk tetap merasakan Tuhan hadir, walau nampaknya Tuhan itu tidak terasa, walau nampaknya Tuhan itu terasa sangat jauh, tapi percayalah, kita sudah sampai di tahun 2021. Tahun yang selalu kita harapkan menjadi tahun pemulih. Kita merindukan pemulihan yang hanya berasal daripada Allah. Kita merindukan perubahan yang drastis dari segala bidang. Mungkin kita mengharapkan ekonomi kita membaik, kita mengharapkan pekerjaan kita lebih baik, kita mengharapkan kita terhindar dari segala kecemasan yang ditawarkan oleh COVID-19. Namun nampaknya pengharapan itu harusnya membuat kita sadar kita tidak boleh naif dalam kehidupan ini. Penderitaan, kecemasan, kegagalan, kekecewaan ternyata menjadi rekan yang selalu melekat dalam kehidupan kita. 3 Januari ini sebenarnya masih masuk dalam masa raya Natal. Gereja Ortodoks Timur memahami bahwa masa raya Natal itu dimulai dari Advent pertama hingga 6 Januari. Artinya apa di sini? Selama Advent sebenarnya kita diajak untuk memiliki spiritualitas menunggu. We are longing, kita merindukan Allah, merindukan kehadiran Tuhan. 4 minggu lamanya kita merasakan Advent, kita melatih bersabar, slowing down, melambat, tapi tetap berpengharapan. Lalu tanggal 24 dan 25 Desember plus 26 Desember, kita merayakan kelahiran Anak Allah, Sang Juru Selamat itu. Euforia kegembiraan menyambut pemulih kehidupan, menyambut Sang Anak itu ternyata juga harus dibarengi dengan mendekatkan diri pada Allah. Sehingga dari tanggal 26 Desember sampai tanggal 6 Januari, kita sedang merayakan kelahiran itu. Jadi kalau bisa dibilang kita sebenarnya masih berpesta karena Sang Anak itu lahir. Oleh karenanya itu Gereja Katolik sebenarnya merayakan Natal itu setelah tanggal 24, 25. Namun gereja kita masih memperbolehkan Natal sebelum tanggal 12, sorry, sebelum tanggal 24 dan 25. Itu makanya kita memang merayakan Advent, tapi di saat bersamaan ada bentrokan spiritualitas. Natal KKR, Natal kategorial diacarakan sebelum tanggal 24, 25. Jadi kita ada little-little Christmas, Natal-Natal kecil, lalu puncaknya di tanggal 24 sampai tanggal 26. Baiklah, saya tidak mau sibuk dengan aturan ini, administrasi ini, tapi marilah kita mengingat bahwa kita sebenarnya harusnya memiliki spiritualitas yang menunggu, merindu. Dan kerinduan itu harus dinyatakan dalam keseharian. Seberapa rindu sebenarnya kita sama Tuhan? Mari dicek. Selama tahun 2020, berapa kali kam setia ibadah dari rumah? Coba dicek, berapa kali kam setia mengikuti pekan-pekan? Pekan doa, penatalayanan, dan pekan keluarga. Berapa kali kam setia tetap mengikuti PJJ dan PA? Jangan dulu kita bangga pada Allah yang selalu menolong, tapi di saat bersamaan kita tidak hadir memberi pertolongan bagi mereka yang membutuhkan. Tidak hadir mengambil bagian dalam persekutuan Allah. Tidak hadir dalam menyatakan wajah Kristus di dunia ini. Ini artinya Minggu Epifania, jemaat yang dikasihi Tuhan. Allah hadir melalui wajah-wajah kita. Karena Dia menciptakan kita penuh dengan kecintaan, sehingga kita digambarkan serupa dengan Sang Anak Manusia, Sang Allah pemulih kehidupan itu. Efesus 1 ayat 3 sampai 14 ini sebenarnya dari dalam bahasa Yunani ini satu kalimat. Ini adalah ucapan berkat, ucapan keyakinan Paulus kepada orang Kristen di Efesus. Apa yang ingin disampaikan Paulus? Paulus ingin menyampaikan, "Hai orang yang percaya pada Kristus, Kristus adalah milikmu ketika engkau berpengharapan pada-Nya." Kristus menjadi kepala atas apa yang ada di dunia dan ada di sorga. Dan ini menjadi rencana yang paling besar, rencana yang paling diidam-idamkan oleh Allah. Ketika apa? Ketika Kristus menjadi kepala bagi umat di bumi maupun di surga. Lalu pertanyaannya adalah, maukah kita sadar, selama kita hidup di dunia ini, selama kita hidup dalam keseharian kita, Kristus adalah kepala? Atau ini hanya menjadi wacana belaka, hanya menjadi pemanis kita, jadi kita bebas saja melakukan dosa, lalu, "Ah, Tuhan juga pasti akan mengampuni. Ah, ntar lagi Paskah, Tuhan akan menebus dosa kita," dan segala romantisme yang lain yang di saat bersamaan menghindarkan kita dari perlakuan yang dikehendaki oleh Allah. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Tema minggu enda, minggu Epifania yang pertama ini adalah erbage pemere pertendin. Ini diangkat langsung dari ayat yang ketiga. Iogeken kami. Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sebab erkiteken persadanta ras Kristus enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Berkat rohani ini tidak lain tidak bukan adalah kehadiran Kesah Si Badia yang kembali dinyatakan, kembali ditekankan Paulus pada ayat yang ke-13. Bage pe kerna kam, nina Paulus nandangi kalak Kristen i Efesus. Bage pe kerna kam, asum ibegindu berita si tuhu-tuhu, berita si meriah, si maba keselamaten man bandu, tek kam man Kristus, janah itamaken Dibata cap, cap tanda i bas kam, alu mereken Kesah Si Badia si enggo ipadankenNa. Jadi ini menceritakan bagaimana kesatuan Allah Trinitas yang mencipta, menebus, dan memelihara. Allah Bapa dikenal sebagai pencipta, Yesus dikenal sebagai penebus, dan Roh Kudus dikenal sebagai pemelihara kehidupan. Tiga pribadi dalam satu hakikat ini menjadi pendorong, menjadi hal yang utama dalam kehidupan manusia. Dan sentral sebenarnya iman Kristen adalah pada Kristus yang mati i bas kayu persilang, menebus dosa-dosa manusia, bahkan lahir menubuh dalam tubuh manusia. Dia menikmati penderitaan itu sebagai bentuk penopangan, sebagai bentuk pemeliharaan. Engkau akan sanggup, hai anakku, seberat apapun penderitaanmu, aku bersama dengan engkau. Dan ini yang harusnya kita yakini juga, jemaat yang dikasihi Tuhan. Tahun 2020 penuh dengan kekelaman. Tahun 2020, tanpa kita sadari, sudah banyak sekali air mata yang kita hadirkan dalam kehidupan kita karena kehilangan orang yang kita kasihi, karena perpisahan yang harus kita alami, karena fitnah di sana dan di sini, karena kegagalan dalam setiap aspek kehidupan kita. Namun itu pun diizinkan Allah terjadi dalam kehidupan kita. Karena apa? Ayat 11 dan 12, Paulus menyatakan segala hal diciptakan oleh Allah dengan maksud dan tujuan. Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa, dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Membaca teks ini terkadang saya terenyuh. Apakah Tuhan memang menghendaki COVID ini? Apakah Tuhan memang dengan sengaja menghendaki penderitaan datang? Apakah Tuhan dengan sengaja menghendaki kematian di tengah-tengah krisis yang begitu dalam ini? Tahun 2020, tahun yang begitu kelam, GBKP begitu banyak berduka, kehilangan para inspirator, para pelayannya di tengah gereja Tuhan, sampai ketua sinode pun harus Tuhan ambil. Semakin banyak kita bertanya, jemaat yang dikasihi Tuhan, semakin kita merenungkan apa yang sebenarnya Tuhan inginkan kita lakukan dalam kehidupan. Dan itu dijawab di ayat ke-12. Janah gelah kita, kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Ternyata penderitaan, duka yang mendalam pun tidak memisahkan kita dari karya Allah. Penderitaan, kekecewaan, kemiskinan, ketidakadilan, dan segala hal yang lain pun ternyata tidak memisahkan diri kita daripada kasih Allah. Sehingga apa? Allah hadir melalui Kesah Si Badia. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, kai ertina kita ibereken cap Kesah Si Badia? Yang pertama adalah marilah kita sadari bahwa di tahun 2021 ini, walau masih menggantung berbagai macam hal, walau masih harus persekutuan virtual, walau masih banyak kegagalan yang sedikit demi sedikit mungkin menipis, tapi di saat bersamaan kita diajak sekarang juga untuk sanggup setidaknya memilih tiga hal. Yang pertama adalah marilah kita memilih berhenti sejenak atau istirahat daripada menyerah. Kita ini manusia yang penuh dengan keterbatasan. Kita ini manusia yang penuh dengan kelemahan. Istirahat adalah sebuah hal yang manusiawi. Tapi menyerah bukanlah ciri orang Kristen. Kita boleh sangat kelelahan dengan segala penderitaan, silakan istirahat. Kita boleh meratap, bahkan boleh protes, karena itu bagian dari kemanusiaan kita. Silakan, Tuhan mendengar. Tapi jangan pernah kita ragu bahwa Tuhan pun selalu hadir dalam kehidupan kita. Jangan pernah kita menyerah dalam perjalanan kehidupan ini, karena Tuhan tidak pernah melupakan kita. Lalu yang kedua, ketika ada Roh Kudus dalam kehidupan kita, marilah kita fokus pada usaha untuk belajar hal-hal baru daripada selalu mengeluhkan pada yang berkekurangan. Mengapa ini penting? Eka Darmaputra dalam bukunya mengatakan, dan pernah saya khotbahkan juga di gereja kita, ciri orang yang memiliki Roh Kudus adalah ketika dia mampu melihat lebih baik, memilih lebih baik, bahkan melakukan yang lebih baik. Implementasi dari melihat, memilih, dan melakukan lebih baik itu adalah belajar hal baru. Jangan bosan dengan hal-hal yang baru. Jangan langsung merasa, "Aduh, aku nggak bisa, Pendeta. Aduh, susah kali. Aduh, nggak terasa." Tuhan hadir di ruang aktual maupun virtual. Tuhan hadir di segala bidang. Tuhan tidak terkurung oleh waktu dan tempat. Dia hadir di mana pun kita berada. Fokuslah pada belajar hal baru. Dan jangan selalu mengeluhkan apa yang kurang. Yang ketiga, fokuslah pada kolaborasi daripada kerja sendiri. Mengapa ini penting, jemaat yang dikasihi Tuhan? Tahun ini, tahun 2021 adalah tahun generasi muda menjadi berkat. GBKP dengan sepakat, walau terhenti percakapan secara formalnya dalam sidang sinode, tapi kita percaya tahun ini adalah tahun generasi muda menjadi berkat. Ini bukan hanya tahun Permata yang harus aktif, ini bukan hanya tahun KKR yang harus muncul dan produktif, tapi ini tahun kolaborasi. Bagaimana Moria dan Mamre, Saitun, merasa memiliki bahwa Permata itu adalah bagian dalam dirinya. Bagaimana kami Permata, kami KKR, merasa kam orang tua kami bagian dari persekutuan kami. Bagaimana gereja ini bukan sibuk dengan kategorialnya masing-masing, tapi sibuk membangun keluarga Allah. Kolaborasi. 2020 sudah menawarkan kita pada jiwa individualis. Kita sibuk menyelamatkan diri sendiri, takut terpapar COVID-19, tapi dengan wajah Kristus, dengan kebijaksanaan yang berasal daripada Allah, marilah fokus pada kolaborasi. Kita tidak hanya mementingkan diri sendiri, tapi kita mementingkan keselamatan umat, keluarga Allah. Jadi, marilah kita bangkitkan sense, rasa memiliki satu sama lain. Jadi, kalau mau secara konkret, jemaat yang dikasihi Tuhan, berkat rohani itu harusnya nyata secara konkret dalam program-program kita di tahun 2021 ini. Kalau tidak ada perubahan, percayalah, jangan-jangan kita tidak mau dibaharui oleh Roh Kudus. Kalau kita masih berkutat pada program-program yang tidak relevan, apalah arti COVID yang tidak menyadarkan kita? Dan marilah hari ini, di tahun ini, kita memulai kehidupan yang baru dengan fokus pada kolaborasi dan bukan individualisasi. Karena dengan begitu, jemaat yang dikasihi Tuhan, Allah nyata dalam kehidupan umat. Allah yang kita sembah adalah Allah yang memusatkan diri pada komunitas. Allah yang kita sembah adalah Allah yang menyelamatkan bangsa Israel. Ogen si pemena, Yeremia 31 ayat 7 sampai 14 adalah bentuk ataupun ciri di mana bangsa itu kembali diberikan pemulihan. Allah berjanji, seberat apapun penderitaanmu, itu tidak akan pernah mematikan, tidak akan pernah memisahkan engkau dari kasih Allah. Dan ini yang juga dinyatakan oleh Nabi Yeremia ketika Allah menyatakan pemulihan bagi bangsa itu. Jadi, jemaat yang dikasihi Tuhan, kita diberi tanda, kita diberi cap, maka Roh Kudus itu ada pada kita. Jangan sampai roh itu mati hanya karena keegoisan kita. Jangan sampai roh itu tidak nampak dalam kehidupan komunitas kita. Jangan sampai kita egois untuk menyelamatkan diri, tapi marilah kita berempati sosial, menyelamatkan komunitas gereja kita GBKP Depok ini sebagai keluarga Allah yang mengutamakan keberhargaan Allah melalui kehadiran Roh Kudus. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, adi latih kita istirahat, jangan pernah menyerah. Dalam perjalanannya, marilah belajar hal baru. Jangan selalu mengeluhkan, "Aku tidak bisa dan tidak sanggup." Fokuslah pada kolaborasi daripada kerja sendiri, karena dengan begitu kita sedang menjadi berkat, bukan hanya bagi diri kita, tapi bagi orang lain. Tuhan hadir dalam kehidupan kita, Tuhan hadir memelihara kita. Amin. Mari kita bersatu di dalam doa. Kami bersyukur, ya Allah, ternyata dengan segala penderitaan, kekecewaan, bahkan kami sempat meragukan Tuhan mendengarkan doa kami. Engkau pun ternyata hadir, melawat kami, menghibur kami, menolong kami, bahkan menopang kami untuk sanggup berdiri berjalan dalam pengharapan kepada-Mu. Kami bersyukur untuk setiap kehidupan yang penuh dengan kekelaman. Karena dengan begitu kami menyadari tiada kuasa selain kuasa Tuhan yang sanggup memulihkan kehidupan kami. Berikan kami kemampuan-Mu, ya Allah, agar kami sanggup menyatakan Roh Kudus melalui kehidupan kami. Dan ketika kami kelelahan, biarlah kami menikmati waktu istirahat kami, dan kami tidak memilih untuk menyerah. Karena kami yakin dan percaya, iman Kristen, iman yang berpengharapan kepada-Mu adalah iman yang berjuang. Inilah kehidupan kami, ya Allah. Di dalam setiap perjuangan dan pergulatan spiritualitas kami, kami menyerahkannya kepada-Mu. Di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari radu ras kita tedis. Mari siakuken pengakun kinitekenta i bas ingan enda, bage pe i bas kiniersadanta ras kalak si deban, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Perpulungen si ikelengi Tuhan, seh me kita mereken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta man Dibata terambil i bas Filipi 4 ayat 19 nina, "Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus mereken kerina keperluenndu." Iherta ngendesken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 316 ayat 1 ras 2, seh kal simparna pemerenndu. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari sipesikap kusur ras perukurenta ras kita ertoto i bas pertoton persembahen bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, sisembah kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Tetap ikataken kami melala bujur man bandu Bapa, seh kami i bas tahun si mbaru, tahun 2021 enda alu tetap erkiniteken man bandu. Amin gia melala kekelamen si ialami kami, melala penderitaan si la ngasup iukuri kami, melala kehilangan si igejapken kami i bas tahun 2020. Tapi Tuhan, bujur ikataken kami man bandu, tetapi berendu kami kesempaten memasuki tahun si mbaru, tahun si membuat kami erlajar guna tetap menghadirken Kam arah Kesah Si Badia si lit i bas kami, guna naksiken kinirajanNdu i bas doni enda. E maka pegegehi kami tetap, Bapa, i bas perdalanen kegeluhen kami, gelah arah gegeh kengasupen si iberekenNdu ngasup kami, menghadirken Kam arah perbahanen kami, arah lagu langkah kegeluhen kami, arah perkataan kami. Janah pegegehi anak-anakNdu i bas runggun GBKP Depok Lenteng Agung enda, i bas kerina perdalanen i bas tahun 2021 enda, i bas kerina perencanan i tengah-tengah kategorial bage pe i tengah-tengah runggun. Kam tetap si iarapken kami jadi Bapa si ngajari kami, jadi Bapa si pengasup kami guna mendalanken kerina program si relevan i bas konteks kami si genduari. Kami pe ertoto nandangi kerina serayan Tuhan, pendeta kami si lit i bas runggun enda, gelah arah kinirsadan kerina serayan Tuhan, kami selaku perpulungenNdu ngasup tetap ngejapken Kam hadir i bas perdalanen persekutuan i tengah-tengah keluarga besar GBKP Depok Lenteng Agung enda. Kami pe ertoto nandangi kerina tanggung jawab kami i bas doni enda, selaku pekerja, selaku pegawai, selaku siswa-siswi bage pe mahasiswa dan mahasiswi. I bas kerina profesi kami, Bapa, iendesken kami man bandu, gelah arah terangNdu ngasup kami, menghadirken Kam i bas kerina tanggung jawab bage pe profesi kami. Kami pe ertoto nandangi kerina anak-anakNdu si jadi tenaga medis, si tetap berjuang menghadirken keamanan, menghadirken pengobatan i bas masa-masa si krisis enda, Bapa. Gelah arah toto kami enda, kerina anak-anakNdu tenaga medis ngasup tetap dalani tanggung jawabna guna menurunken penyebaran COVID-19 i tengah-tengah kegeluhen kami. Bage pe kami pribadi lepas pribadi, Bapa, si tetap bergumul i bas persekutuan virtual enda, gelah kami tetap menghayati perjumpaan virtual enda, Bapa, menjadi persekutuan yang real, yang mana Kam pe hadir i bas perjumpaan virtual kami. Erkiteken tek kami, Bapa, Kam hadir di setiap kehidupan, di setiap lini di tengah-tengah doni enda. Kami pe ngataken bujur man bandu, Bapa, i bas paksa enda. Alu meriah ukur banci ipepulung kami persembahen kami. Pakelah persembahen enda guna jadi pelayanenndu arah runggun GBKP Depok Lenteng Agung enda, bage pe arah sinode kami. La lupa kami notoken kerina orang tua kami secara organisasi i tengah-tengah Moderamen. Tahun 2020 menjadi tahun yang begitu pelik, begitu perih bagi kerina struktur organisasi i tengah-tengah gereja kami enda, Bapa. E maka iendesken kami kerina anak-anakndu si muat bagin i bas Moderamen kami, gelah kerina serayanndu enda ibereken kepentaren, kejuah-juahen, guna menghadirkan pengaturan yang baik i tengah-tengah organisasi gereja kami GBKP enda. La lupa kami notoken, nandangi kerina perpulungenndu si tetap berjuang i bas sakit penyakit. Kam tetap hadir menjadi tabib yang memulihkan, si mereken kesehatan si sempurna arah obat-obatan, perawatan si isehken dokter ras perawat bage pe keluarga si mendampingi. Kami pe ertoto ras ngataken bujur man bandu. Iberekenndu kami tim multimedia, iberekenndu kami song leader dan organis, bage pe kerina serayan Tuhan si muat bagin menghadirken pelayanan yang inovatif, pelayanan yang kreatif dan relevan di tengah-tengah masa krisis enda, Bapa. E maka i bas kerina anak-anakndu enda si muat bagin i bas tim multimedia, Kam tetap si mereken gegeh kengasupen, si mereken kesehatan bage pe keselamaten i bas daging kulana, gelah ngasup ia tetap jalanken tugas panggilenna selaku tim multimedia i tengah-tengah gereja kami. Enda pertoton kami, Bapa, i bas kerina pergumulen kami, iendesken kami man bandu, erkiteken tek kami, Bapa. Penderitaan si ialami kami tidak pernah memisahkan kami daripada kasih Tuhan yang memulihkan, menghiburkan, dan melawat kegeluhen kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita tedis. Mari sibelasken perpadanenta man Dibata. Kiniulin tinepa Dibata i sekelewetta, e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku njaga kiniulin tinepaNdu, sabap kuidah kerehenNdu arah kiniulin tinepaNdu i sekelewetku. Kehadiren gereja e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku njaga kiniulin gerejaNdu, sabap gerejaNdu me dalan kami ngaloken ras keleng ateNdu i bas kegeluhen kami. Kam itepa tudu ras tempas Dibata. Kam e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap kujaga rupaNdu i bas rupangku, pusuhNdu i bas pusuhku, gelah idah doni enda maka Kam kelengi doni enda erkelang-kelangken diringku. Guna peteguhi perpadanenndu man Dibata, sipuji Tuhan alu rende, Kitab Ende-enden nomor 212, ayat 1 ras 5, Perkuah Ate si Mbelin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ertoto kita bagi niajari Tuhanta Jesus Kristus, pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipabadia min, reh min kinirajanNdu, sela min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Cidahkenlah persadanndu i bas Kristus, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e, gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kebaktinta enggo berdalan alu mehuli, mari bengket kita ku bas paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Amin. Selamat wari Minggu, selamat tahun baru man banta kerina. Dibata si masu-masu.